Nos ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo di nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapitan di nos botirema, pèrkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Rekonosé nos tur su esfuerso ku balor. Eduká nos, siña nos historia ku nos yunan. Papia nos idioma, mantené nos bon kustumber. Bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i tene distansia sosial. Laba bo mannan ku frekuensia, tosa den bo kokot i brasa, tapa boka i nister den lens i papel, no glomerá pa evitá transmishon, avisá. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chiki. Nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña, konstansia, bisti hanskon, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, ku ropa malesa, stop ku mal kustumber, stop ku mal manera, stop ku deterioro di nos konvivensia, ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou. Di bo kurason. Duna mi do, duna mi do. Bon dia, bon dia. Nos a kuminsá un tiki mas lat, mi tabata den un entiero, ya tin hendenan ku ta bai laga nos, nos ta manda sentido di pésame pa tur e personanan ku ta keda atras, morto ta asuntunan kruel. Pasobra bo ta keda drei te pèt, bo no hasi nada, e persona no tin mas, nos tene den nos memoria, nos ta desea bosan forsa, forsa pa deal ku kualke pèrdida, sea ku ta morto natural, edat òf kualke otro kos, nos ta desea bosan forsa, pasobra nada. Ku a kousa e morto no ta hasi el e mas leve pa nos. Nos ta yama danki na e kantidat grandi di hendenan ku despues di e programa ta tin bastante un sintonia 4400 persona parti meinta ku ta un ora af tòg swak ora ku tin radionan ku ta hasiendo nan programanan. Nos yama boso danki pasobra nos a kuminsá trese i nos ta mirando otro medionan ta kue. Bo tin preguntanan i tin kosnan ku nos tin di para riba i algun di e kosnan ku nos a para riba mi ta rebasá nan. Awe nos bai tin Angelica huntu ku nos pero Khalil tambe un di nos hóbennan. Mi ta kòrda djis pa mi mustra kon nos kada un tin yen kos di siña. Ami den m'a kuminsá saka potrèt Mi no ta sa ku e flash ta sinkronisá sea na 60 sekònde òf 125 sekònde. Ke sia di den dia mi ta saka potrèt bai, mi saka kasamentu di mi tio, anto mi a usa e flash pa promé biaha. Naturalmente komo e no tabata sinkronisá, e ora e kòrtina ta habri nèt na mitar, bo ta haña mitar si mitar nò. Ta bon mi ta traha den donker kamber ku mi por a saka e mitar si mi por a druk manera ta potret di e bruid so of di e bruidegom mi ta tin. Pero ya, ta kosnan ku bo ta siña. Bo ta lo puntra bon dikon ata mi a saka e potret, ata pafó e ta bon, dikon paden no ta bon. Te ora un lès a bin siña mi ku bo sa kiko, bo tin di pone e sinkronisashon bon. Anto den bida nos tin un kantidat di kos di siña ta p'esei kada un momento, p'esei ami ta mi kasá ta zundra kada bia, p'esei ami ta pega na Apple, pasobra Apple ta bisa bo ku bo mester ta eksperto den yen kosnan ku tin di ber ku komputarisashon, no, nan a traha e softwarenan inová nan di tal manera ku bo por bisa e computer loke bo tin den bo mente, anto e computer ta su tarea pa e software ta asina fásil ke ta permití bo loke. I nos ta riba un StreamYard ku ta un sistema tambe, un software hopi bon ku ta permití nos pone potrèt, video, un kantidat di kos, naturalmente ku bon preparashon. Awe nos bai mustra un par di, nos ta keda riba e tema ku no por, no tin no di sera nos boka, nos ta responsabel, nos ta hendenan ku ta traha pa amor pa patria, p'esei den skina ei nan a wak ku ta subi e patria amor. I nos ta hende kurioso ku kier sa un kantidat di kos. E de laatste kos ku nos ta hasi ta ku nos ta skonde informashon. Nos ta purbando di subi un video tambe ku di kombersashon ku Angelica Aña, tur esei ku mi ta yama Angelica ku Galil. Bon dia, laga mi trese la den promé. Angelica, bon dia. Konta ku bo tur kos ta bon? Konta bo ta, komo ta sinti bo mes awe? Awe sinti mi bon. Bon ku m'a kumpli, m'a kumpli na un entiero bo sa. Antes nan ta bisa bo ta na ora di malesa ku entiero bo ta sa ken ta bo hendenan. Bèrdat. Anto hendenan por asta nua ku otro formalmente pasobra nan no a mustra atenshon pa otro. Ah, lus, lus, lus eterno lusa p'e, ke sosegá na pas. Sí, anto nos a yama un Saludos a mi amigu Dòkter, Dòkter Jacobus, ku a rekuperá for di Covid. Nos ta kontentu ku ta bai bon. Khalil Guribaldi, bon bini den nos programa. Bo ta promé bia serka nos. No te lastima. Sí. Sí, felismente Tico, felismente na Angelica tambe, ento felismente na tur esnan ku ta sigui mi. Um, ah, ta mi ta um, honra pa ta huntu ku bo rato asina, ma mi por tambe kombersá ku bosnan. Anto, um, Mi ku bo permit Tico prome mi sa ku hopi hende ta wak anto mi kier a djis pidi publikamente ku permit di bo tambe Tico enter un diskushon mene hopi hende sa di entre ami ku señor Romaira Leeflang mi a publika mi Facebook algun momento pasa pa nos stop e e humiyashon di señora Leeflang riba Facebook e no ta nechi anto nos tambe a publika esei pa nos pa nos por uni anto laga tur e kos un rato atras anto ya sigur ku si awor ke nos ta ban pa un Khalil 2.1 ta bai bin. Sí. No laga nada dje kos disturba bo Khalil pasobra ariba sierto momento e técnicanan di hasi pregunta tin biaha ta ta bo bo tin di reacciona lihe ariba loke ene a bisa loke otronan ta bisando y un ta tur ora bai den e tiki minuut ku bo ta haña bo ta logra formula bo mente mas mihor ke si no laga esei Preocupa bo como hoben si, sigui haci e preguntanan cu bo ke sa. Pasobra tin cosnan cu pueblo ke sa, tin cosnan cu e hobennan ke sa. Nos akinan nos ta old farts, 69 aña, mi sa cuanto Angelica bo tiene bisa, pero Angelica pasa 30 caba, mi ta bisa bo cuanto el a pasa. Masha, ma, ami, ami tin miedo di bisa, 57 and counting! Mi ta contento. Na, i nos ta kontentu ku hóbennan t'ei pasobra hóbennan ta tuma e batuta over den bon periodismo. Laga mi djis repasá un par di kos klave despues nos ta drenta den kòmbersashon. E bakuna Covid diesnuebe e no ta garantisá imunidat, e no ta eliminá e vírus, e no ta prevení morto, e no ta garantisá ku abo lo no hañ'é, e no ta stòp abo di pas'é pa otro, no ta eliminá tapaboka o distansiamentu sosial, no ta eliminá restrikshon riba biahamentu, no ta eliminá e nesesidat di sera negoshinan, no ta eliminá e nesesidat di lockdown. I si bo tum'é, ya un daño debí na esaki, ni e kompania ni gobièrnu lo rekompensá bo pa esaki. Pero ta bo desishon, a base di e informashon ku bo tuma, ta bo desishon ku nos tur ta respetá i naturalmente ta deseá pa nada no pasa bo pasobra bo a tum'é. Es nos no ta pensa ku mare kos bai malu pa bo, no, nos ta pensa mare bèrdat nada no pasa. Anto a medida ku ta bai podi ser si e lo sirbi komo informashon nobo ku otronan ta disidí, nos bai bakuná. Awe mi ta para ketu ariba loke loke mi kier sa ku ta bai para para bira e e bataya legal, no? Nos a mira kaba artíkulo diestres di nos Areglo di Estado ta bisa pa integridat di e kurpo humano i tambe tin artíkulonan ku ta bisa hendenan ku ta bai será, ta bisa ku no ta sera korte, ku no ta bai tin kasonan, e abogadonan no por atendé nan klientela. Laga mi kuminsá serka Khalil. Khalil, tin preguntanan ku bo ta kere ku ta bon durante e programa aki? Nos por amor de enfatis'é ku ta kosta ku nos tin di buska informashon p'e òf tin informashon di dje. Bo sa tin, mi no tin e preguntanan ku mi no a haña hopi di públiko, pero mi ta kere ku komunidat aktualmente tin un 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 pregunta lo ta den e chat ku nos komo media di komunikashon, nos komo prensa lo por kontestá paso ta importante pa ku nos ku ta media por trese esei dilanti pa gobièrnu i tambe pa esnan ku ta atendé ku covid diesnuebe no. Sí, sí, korekto. Enton un dje kosnan pa atendé ku covid diesnuebe ta pa nos siña sigui e instrukshonnan. Nos sabi ku nos ta den un semi lockdown, si bo no tin plachi di number no sali riba kaya i si bo tin e plachi number mes sali riba kaya solamente si ta un kos di emergensia. Paga tinu ku labamentu, kòrda laba man, pa rèspèt bisti e kapa einanan ku ta a lo ménos kòrda bo ku bo tin di tene kuenta ku e situashon ku nos ta den dje. Entonces bo ke bisti e kapa lo ménos posibel, drenta hasi bo kos, bai kòrda ku bo mannan ku mishi ku kosnan bo ta bai tin mester di bo alkohòl, pa bo spuit konstantemente pa esei ta limpi, pero e mihó kos ta laba bo man ku Habon. Anto no laga awa kore so, sino lab'é di bèrdat kaminanda. Esei así manera ta den operatie di kamer bo ta e drenta. Kere mi kere Dios, nos tur tin ku hasi e hopi. Sí. I si bo sali kaya pa pa siguransa depende si bo ta den kontakto den supermerkado ke esei na kita bo paña nan bai laba baña bo kurpa. Anto a lo menos asina bo ta den prevenshon. Laga mi kuminsá ku, pasobra mi a bisa e asuntu tambe ta un asuntu finalmente legal. Laga mi kuminsá ku esaki. It's completely unacceptable for either the government or the private sector to impose upon you uh, the requirement that you show proof of vaccine to just simply be able to participate in normal society. People have certain freedoms and individual liberties to make decisions for themselves. I also wonder, it's like, okay, you're going to do this, and then what? Give all this information to some big corporation? You want the fox to guard the hen house? I mean, give me a break. All right. So Florida Governor Ron DeSantis is saying not so fast on this, but that is the direction the country seems to be headed. Is it a right one? Now, Jenna Caldwell joins us, Fox News political analyst, Jenna Arnold, Democrat, Democratic strategist, our own Kat Timpf, Fox News contributor, Fox Nation sincerely, Kat host. So, Kat, I ended with you. What do you think of this? Go ahead and enforce this issue. Everyone gets a vaccine passport. You don't have it, you're in a whole deep ton of trouble. Look, I, I both agree and disagree with, with uh, Governor DeSantis here. First of all, when it comes to government mandated vaccine passports, I would say no, absolutely, and never, absolutely not, and never. You know, you, you can see that this starts this way and then it's expanded. If you look at something like the Patriot Act, that's something the government does all the time. I also agree with him that it's bad and there's a lot of potential negative things that can happen by a business requiring it. However, I don't believe that the government has the right to tell a business that they can't require it if they so choose. I don't like it, but I also don't think the government, I have this crazy worldview where just because I don't like something, that doesn't mean I think that the government should have the power to ban it. Jenna, I understand the motivation for this. Obviously after, something as scary as this, just like we took precautions after 9/11, some of our liberties were compromised. But I think most people, most looking at that and the better security we have at airports and businesses, would say it was a good trade-off. But is this going too far? If you have a passport that indicates you've been vaccinated, it could decide whether you can fly to certain countries or from certain countries. And that's the truth now. There's countries in equatorial countries that require you have a yellow fever vaccine. This is one of the things that's so disappointing about this specific debate is that DeSantis strikes me as someone who is trying to placate to his constituency and suggesting that it's a very binary outcome. You can have a thriving economy and look out for each other's health care. And so I have my yellow card, which is the documentation that I keep tucked in my international passport so that I can help countries and communities understand how I am a risk or how I am safe. And to the previous panelist's point, that this should be in the hands of private companies, which I think Biden made extraordinarily clear. So I want to make sure that DeSantis isn't taking advantage of this opportunity to polarize yet another subject around this current pandemic. I would get concerned if private companies then push that too. But leaving that aside, I just tell people I know Gianna Caldwell, and they double up the security. But Gianna, what do you then make of this? The intention is we're doing this for your own good. And in this day and age, much as we take precautions when we travel since 9/11, this will be yet an added precaution once we travel. And by the way, more than just travel, these so-called passports, vaccine passports, would have a myriad of uses anywhere you go. But what do you think? I have a mom and dad, and I don't need daddy government telling me what to do at every turn. Truthfully speaking, I understand people showing that they don't have COVID-19, and that's why we get tested. I've been traveling throughout the world since the pandemic began, and that's what I've been regularly doing, showing that. I think Ron DeSantis is right. I think he's showing a lot of these governors how you should respond to federal government mandates of passports, or rather even just alluding to it when you know there's over 17 apps that are developing this kind of technology. And at some point they're going to say, oh, no, you can't even come in the grocery store unless you can prove that you have been vaccinated. Now, this is really problematic in the Black community because there's a lot of folks who aren't going to get the vaccine because of the Tuskegee experiment. So what are you going to do? You're going to discriminate against people from going into particular locations because they don't want to violate. You don't want, they don't want to show you that they've been vaccinated, and they don't want to go and do it. So you're trying to force them to do something. It's inappropriate in every way. And I think government needs to take a pause and allow people to live their lives like they used to, safely. So real quickly, guys, to Kat, to you first, do you think the government has a role in especially after all of this, not only for your safety on a flight, but since we know how this travel worldwide with people on planes and landing in countries, some way to police it? Kat, do you think the government does have a role to do something to police that? We've seen the government play a role in some of the states like New York, California, really, really extreme, really a lot of restrictions. And they didn't end up, we didn't end up doing much better here in California, hardly than in Florida, where it was much less so. So I think that the government power should be limited constitutionally, but also if you talk about in terms of outcomes, not sure how much good it does. All right. All right, Jenna, real quickly, yes or no, would you give the government that power? You think it should have that power? I think think the government does a good job of trying to make sure that they're supporting thriving communities and a country. And when you have people debating whether or not they, that a, a mask is going to, uh, you know, protect them, even though it's our best case to right. to help people stay safe in, in in closed communities, I think you know making sure So that that's a people yes. That understand sounds what like their a yes. vaccine All right, level Jenna, I is. want The to thank government you. has made Kat, I my want to life thank you. worse Gianna, I this want to year. thank you. Here comes the. Si, ah, i nos a mira ku e diskushon, sema ku e ehèmpel afó, uh, un diskushon legal ku ta start. Mi a tende señor Celdry Osepa tambe ta make a point riba artíkulo 13 ku artíkulo 6 di nos areglo di Estado. Kalina, mi kuminsá ku bo, abo tambe ke sabe, kon abo ta mira e puntonan legal ku ta lanta kabes. Bon, um, hopi interesante pa skucha di internashonal, amena internashonal ku sa kiko ta pasa riba paspoort um, di um, vakunashon. Anto, ja, mi ta, ami ta hopi interesante kon um, kon leu um, un paspoort iba na anto ku um, bon so mira kon kon ena ta visto ku si bon por dentro supermercado si bon tin paspoort vacuna um, Bawang kon Kòrsou tambe ta desaroyá aki si nos no si si básikamente nos tambe ta bai tin e mesun asuntu aki ku Merka tin ku di nos no por drenta supermerkado ku e pasport, nos por bai afó sin e pasport, esei dus nos tin ku ban get bawang aki ku gobièrnu un bia mas ta bai pisa nos pa loke ku ta trata e pasport aki. So nos tur haña e pasport, anto ami tin un un pregunta mi ta kere basá mi ta kere mi ta bai puntra dòkternan ku Abo haña un komprobante ku bo a pasa e bakuna, esei ta otro. E pasport gobièrnu a bisa ku no ta bai tin un pasport obligatorio aki na Kòrsou. Pero esei no ta kita ku otro paisnan, otro lugarnan si ta hasié, anto e moda di por bin akinan tambe. Kese ainda Kòrsou gobièrnu a bisa no ta bai tin pasport, ni Steven Martina ni señora Zita Jesus-Leito. Angelica, abo a papia ku Señora Zita Jesus Leito, bo por a puntra e riba e koki kasualmente? Bo sa, awe mi integrante den Raad van Ministers, m'a papia kuné riba diferente tema riba galòp. Un di e puntonan ku tokando Covid i vakunashon, el a bisa mi ku e lo haña relatonan, ta tur dia nan ta brief otro riba esei, anto Kosnan ku ta keda pegá ainda. Anto m'a bisa bo Tico, mi gusta bai mas leu ora mi ta hasi research, anto wak paisnan bisiña riba henter e asuntu di vakunashon. Mi no sa ku bo a logra, mi mand'el e pa bo si, m'a papia ku Doktor Teófilo Tipon. Anto el a bisa mi, bo sa, m'a mustr'é e imágennan di Curaçao Medical Center kon ta atendé hendenan ku ta haña atenshon hustamente riba e parti respiratorio. E ta bisa mi bo sa e e situashon di Kòrsou aki na Colombia, na Cartagena, mi ta papia di Colombia, Cartagena, Colombia, tambe ta hopi serio, tur kos ta virtual, tin hopi komunikashon virtual. I ora ku bo yega na e problema ei di e pashènt, semper nos ta duna hopi informashon. Esaki ta algu ku hustamente ta den e kaya ku bo ta òf ku nos ta e dianan aki. E vakuna, bo ta obligá, bo sa ki ta pasa ku bo despues, bo ta suseptible na haña covid tòg. Anto Teófilo a splika e kos ei pa mi na plaka chikí, na spañó naturalmente, pero el a bisa mester, mester ta un obligashon pa duna pueblo e informashon ku ora bo bai pasa e angú ei, bo no ta eksonerá di nada. Na di dos lugá, bo a puntr'el si tin, si tin buki ku kosnan, ku draaiboek, e di tende. Ora tin pandemia, ku nos ta den fase tres awor aki, ta aksi tin. Pero mi ke ta duidelijk ku bo Angelica, pasa angua no ta por nifiká ku bo ta sali for aleluya mi ta bon, nada no ta bai pasa mi. Na di dos lugá na Hulanda tin masha debate interesante riba e vakunanan. Pasobra mi a manda esei tambe un relato di Trouw kaminda awor ta papia di AstraZeneca versus esun ku tin anto Pfizer ku den sierto áreanan e minister di salubridat mes. ta poniendo na diskushon balides di e bakuna. Si AstraZeneca no ta bon, no, nos ta bai na otro kos. Ke men, nos ta wak Kòrsou, nos ta wak Hulanda. Anto si Hulanda ta den un turmoil asina grandi, Hulanda mes, ta ki ta para pa nos anto? Nos ta duna e informashon adishonal? M'a yama un miembro di Tweede Kamer awe mainta pa mi haña un kombersashon kuné, señora Wuitje, ku ta remplasá Antje Diertens, pero mi no a hañ'ele, pero doktor Tipon sí m'a haña. I ta masha interesante pa nos sigui Hulanda, paso Hulanda mes het rommelt. Bo tin den Tweede Kamer mi amigu Raymond Knops ta papia hopi kos, mi ke desviá, over di check ku koho, pero nos tin un situashon aki di emergensia ku nos covid i banda dje tiko ta bini situashon sosial, ekonómiko, finansiero ku ta un pakete ku nos no ta bai sali for di dje pasobra nos tin e kos aki shete aña kaba ta tòber kuné. I un kos m'a puntra m'a puntra señora Jesus Leito promé ke kore drenta reunion, mi di kuné, Ma minister, unda nos ta pone bienestar, welzijn, train pa nos prevení, kaminda pa nos bai kana? Di no, un kos ku mi ta bai karta a awe meinta ta SDK. Nos ta papia di obesitas, programanan di prevenshon, mas si señora um, Suzy Römer mesun pregunta awe atrobe, e di ku mi e ta den kurso, e no por papia. E ta den kurso. E ta tres den, dia den kurso, anto e ta bai bin den nos programa pa nos ban kontestá un par di pregunta klave i pasá for dje kiko el a laga atras i kiko nan no ta ehekutando i kiko ta e prioridatnan ku segun Eksaktamente, pasobra oloshin ta warda nos. Nos tin awe ku ta shete di aprel pa nos yega dies di mei. Di shete di aprel pa dies di mei mi ta puntra mi mes un biaha mas di un forma trankil, manera na ingles nan ta bisa cool and collective. Unda tur e politikonan ta ku a kana bario pa bario zwaai kos, parti slòf ku t-shirt ku kuminda, unda bosnan ta? E medida a keda vigente, el a bira mas serio. Bo mester bisti tapaboka. Bo mester laba man. Mi ta manda bosnan niun bai kana bario pa hinka problema, pero awor aki ta e momento pa nos asesorá. Paso ora m'a bati na porta di SOA, ta hopi Tico i Khalil, pero hopi problema tin di hende pober, hende ku hamber, hende sin kas. Mi tin gana di sa si e minister nobo di VVRP lo sa kon ta atendé ku FKP pa haña kas. Ku ami ta bai haña un kas fásil? No. E ta bai heredá netamente loke no por a atendé den tur e periodo aki. I ta p'esei awor aki ta ora pa bosnan sali, pero nunca nan ta haña bosnan, semper bosnan ta den beraad, ta yama te kansa, ta buska bosnan, awor ta ora pa nos papia riba e tipo di kosnan aki den e fase di transishon. Tin reunion di parlamento. Ame wak fo'i Khalil. E gobièrnu ku ta drenta diesun di mei ta sabí pa e kuminsá papia fo'i djawor, e lo no brua e outoridat di e gobièrnu ku ta na manda awor akinan. Dus, pa mi por mira, ami ta mira den e forma aki. Um, cada, cada, nos por, nos como ciudadano, nos no por bisa actualmente e gobierno cu ta bay drenta ta un gobierno bon. E gobierno cu, ya, um, nos tin cu laga nan haci nan trabou pa nos por bisa, ey, awor aki y nan ta haciendo un bon trabou. Otro bia mi ta bolbe vota pa nan pasobra nan ta haciendo un bon trabou. Dus, ami simplemente mi, mi por bisa, esnan cu ta bin awor aki, nos tin cu sinta warda awor aki, Um, e gobierno actual cu tin actualmente di um, gabinete Rhuggenaath, mi ta menciona neta, gabinete Rhuggenaath, nos tin cu sinta cuanto rato um, cabe come e laatste scale dje apel cu ta hopi zuur, anto ja, pa nos sa sigur cu si, cu e siguiente gabinete cu ta bin, nos por verwacht mas mihor di nan. Anto, meneer Angelica di awor y Antico, um, e problema di mas grandi cu nos cu media di comunicacionnan tin aki na Kòrsou ta Ora bo ke bel minister, minister no ta ku e telefon. Ora bo ta app minister, minister no ta ku e telefon. Bo ta app un parlamentario. Tin bia nan ta ku e telefòn, anto mi ta bo e bo ta bo ta keda humble ki ora bo ta saka informashon korekto ora? Ki ora bo kon prensa por yuda komunidat? Paso manera mi ta bisa semper preguntanan i i suggestionnan ta bini di komunidat i for nan. Sorry, bo san bo san microfoon ta di mute. Di bo a bis'é den un moda ku ami lo no a bis'é, pero masha bo mes, pa nan kabi kome e delaster skel ku ta poko zür, pasobra e skel ta un kantidat di kosnan ku nan lo mester keda atendé kuné i bai lagando ku un traspaso, un bon maneho te kaminda ku ta por. Pasobra nan ta nan responsabilidat, e leinan mundial ta bisa ku ora ta trata di salú di hende, bo por hasi wega. Dòkter tin responsabilidat, gobièrnu tin responsabilidat, salú di hende no ta kos di hasi wega kuné. Angelica, bo ta tin ku e bisa? Sí, mi ke bisa esaki, ora nos papia salubridat, e ta kana mantené ku bienestar. Anto bienestar ta responsabilidat, e kasko zùrnan ta di Hensley Koeiman. I Minister Koeiman por hasi un un apelashon na gerensia di CMC bisa por ehèmpel e demografia di e hendenan ku tin covid diesnuebe. Kuantu ta hende lokal, hòmber, muhé, mucha, migrante, estranheronan ku ta biba kinan. Dikon mi ta trese dilanti? Pasobra nos a mira e kosnan ku ta pasa den social media di hendenan di abla hispano ku ta bisa ku nan ta haña un maltrato na hospital, ku nan no ta haña loke meresé, m'a bati na porta di SVB tambe pasobra hendenan ei ta bisa ta klientenan ta. Shonnan no lubida ku ta nos aki yu Kòrsou so ta biba na Kòrsou. Un hulandes oropeo ta bati riba mesa, ja ik heb recht op dit, ik heb recht op dat. Un migrante latinoamericano ku ta papia spañó o un hende creol ku no ta komprendé kos bon, hopi bia no tin pasenshi ku nan. Ta p'esei mi ta mustra dede riba e mandatarionan, e politikonan un bia mas ku a sali ku fleur de bouche pa gana e 28 milnan ei, bosan hasi un manera pa informá nan ho. Ta masha masha simpel, informá i yuda. Tico i i Khalil, m'a papia ku meneer Gijsbertha ayera di SOW. Si bo skucha e kasonan ku tin awor aki, no ta koe grita yora, gewoon bo ta bisa kon por ta ku den e tempu aki nos mes no por atendé nos asuntunan. Ki mishi un mucha di diesnuebe, un di sinku ata nuebe ku dies nan mama i tata muri di covid. E muchanan ta será den un kamber, mester yuda nan, ke men buska un kaminda pa hiba nan. Tin hende ku no tin kaminda pa bai, mester desinfektá lugánan, hotelnan, pa hiba nan einan. Tin hende ku hamber. E pobresa e ta tei tur ten. Nos tur sa masha bon. Anto aya na SOW ta yuda tur hende online. Hendenan ku ta haña e bijstand di mileldu, ku haña pakete, ku tur e kosnan ei, bo por bai pari nan shetor di mainta pero bo tin ku bai online. Asina son ta yuda bo. Abo si bo no tin internet, bo no tin kaminda di bai pa hende tampoko, bo ta den. Dus, ta p'esei mi ta bisa, e skelnan zür ku a sobra, kou nan bon, anto hasi leye bosnan ku ta bin take over, kuminsá bisa a lo ménos kon lo bosnan hasiele. Ta firma akor, komo ta bisa akuerdo di koperashon, ken ta bai bira minister di kiko? Ami ta mira kaba kiko ta bai bini. Anto ami ke pa nos mes mustra kon nos por solushoná e kosnan ei pasobra hendenan ku ta biba riba e isla aki ta hendenan ku ami ta keda kere ta noble ku por hasi bon. Pero no dòrna e stul pa bo kore sinta riba dje i sali bo papia ratu ratu kabes ariba anto bisa e bèrdat. Pasobra FKP bo sa bon bon ku ta un kos no fácil. Mi ta kòrda e meneer di Kem, meneer Martinez a bisa ku e lo bai traha kas, e lo yuda un famia ku kas. Koe dje tempu mi ta puntra e e koe ta bai pasa tur e leinan p'e hasié? Anthony Godett hisa telefòn yama splika. Ta bosnan ta politikonan di tur tempu. MFK um, semper a as riba PMN. Ken ku tabata sinta einan? Nos sa bon bon kon politika ta bai, e diskushonnan. Awel, awor ta e momento pa tur yega na un kohesi pa nos wak kiko nos ta bai haña. Pues e tempu aki no ta tempu di mama gai hunga tòf, ta tempu di yuda. I komers, komersiantenan, tin hopi komersiante ku tambe ta bati na porta di SOA ta eksigiendo masha kos. Bon, Chori, nos a yega na e punto ku ami ta diferenshá un tiki di opinion. Komo kiera ku e kosnan ku e gobièrnu nobo tin di bai hasi mester ta den un programa di gobernashon i den e proseso di formashon di gobièrnu e temanan aki ser mester ser diskutí pasobra bo no por sali bisa bo ta bai hasi A anto den e programa di gobernashon A no ta e prioridat inmediato. Ke desir di Loke si, Angelica tin rason, ku ta masha liña di kos ku tin di hasi, anto ta tarea di prensa pa hasi un kantidat di pregunta ku nan no ta kontesta riba dje. Un di e preguntanan zuur ku ñu hende ke hasi ta, ta bèrdat? Anto bo mester hasié. Ora polis ku e akusado ta bisa e ba òrta. Ni maske el a horta, no bo tin di puntr'é si el a horta pa bo registrá ku el a horta. Bo a mata? Anto un dje pregunta ta, tin reporte ku ta bisa ku International Monetary Funds ta paga pa kada hende ku drumi den hospital komo covid pashènt pa dia 4000 dòler. Ta bèrdat? Si no ta bèrdat, ban saka esaki mas pronto ku ta posibel for di aire pasobra e ta krea e pensamentu ku tin un plan mas grandi tras di henter e kos di covid akinan. Ke si tin un par di pregunta ku ñuene no ke hasi na Kòrsou, anto mi ta kontentu Angelica ku bo a bisa, esaki ta e dòkter ku bo a bisa, ma ya nos ta bin mas riba dje. Si tin otro alternativa, nos hasi e pregunta, tin otro alternativa? E problema ta un problema respiratorio. E problema parse un verkoud. Dice ki rato mi ta buska un video riba esei. Aba papia ku Jan Paternotte, ki bo a papia kuné pa mi por, pakiko bo a busk'é anto pa mi por pone video. Jan Paternotte, de hopi hende sa mi ken ta Jan Paternotte, pero Jan Paternotte ta lider di e e grupo ku ta representá e teritorionan den Reino i ratu ratu sa tin e enkuentronan kaminda tur hende ta bai huntu. Jan te ainda ta enkabesá e grupo, anto nan tin hopi reunion i debatenan den Tweede Kamer, den Pitu Magaré pa mi puntr'é kiko ta pensa riba e situashon di Kòrsou. Ja, Nederland kijkt met veel bezorgdheid naar Curaçao. Uh, het afgelopen jaar ging het juist behoorlijk goed. Uh, besmettingen bleven laag, maar het is nu uh, echt flink misgegaan. Het aantal besmettingen is heel snel opgelopen. We maken ons natuurlijk zorgen om of er nog wel plek is in de ziekenhuizen. Het feit dat zoveel patiënten moeten worden overgenomen. Ik ben blij dat er een medisch hulpteam is gestuurd vanuit Nederland om te gaan helpen in het CMC. Ook blij dat die extra vaccins eerder worden gestuurd. Natuurlijk zijn er ook Nederlanders die dan denken van ja, we lopen hier zelf achter met vaccinatie. De ziekenhuizen liggen hier ook vol. Maar ik denk dat iedereen snapt dat uh, Curaçao met nou ja, zoveel mensen die uh, sowieso een kwetsbare gezondheid hebben. Um, maar natuurlijk ook het feit dat het eiland qua economie helemaal afhankelijk is van het toerisme. En dat het essentieel is dat we de coronacrisis daar zo snel mogelijk onder controle krijgen. En je kan ook niet zo heel makkelijk mensen even naar een ander ziekenhuis sturen als in Nederland. Waar mensen over heel Nederland werden verspreid op bepaalde momenten. Ja, we hebben Aruba, uh, we hebben Mariadal, Bonaire, waar natuurlijk eigenlijk überhaupt geen echte intensive care unit is. Dus er zijn niet zoveel mogelijkheden om uit te wijken. En daarom is het zo belangrijk dat we ervoor zorgen dat de besmettingen niet nog hoger uh, oplopen. En dat we er voor iedereen die echt de zorg en beademing nodig heeft, dat er ook plek voor is. En dat we snel gaan beginnen met vaccineren. Want vaccineren is echt de uitweg nu voor deze crisis. Dat zien we ook in Nederland in de verpleeghuizen, waar als er genoeg gevaccineerd zijn, uh, er onderling ook bijna geen besmettingen meer zijn. Dat je ziet dat dan mensen ook niet meer overlijden. De mensen die nu in de ziekenhuizen komen, toch bijna alleen maar mensen zijn die helemaal niet gevaccineerd zijn. Dus vaccinatie is de uitweg uh, uit de crisis. Nou, Nederland is, uh, er zijn talloze Nederlanders die natuurlijk met veel zorg en belangstelling ook kijken naar Curaçao. Heel veel mensen die ook hopen dat ze binnenkort weer gewoon naar Curaçao toe kunnen reizen. Voorlopig is dat natuurlijk allemaal lastig. Dus ik zeg heel veel uh, sterkte uh, voor iedereen. die nu te maken heeft met de lockdown, met de crisis. En zeker voor de mensen die in de zorg en met name natuurlijk in het CMC nu aan het werk zijn om ervoor te zorgen dat mensen eh, zo goed mogelijk uit de crisis kunnen komen. Interesante ta ku aki bo no ta haña niun hende Khalil, pero bo primer bel na Hulanda nan ta kla pa papia ku bo. I mi ta garantisa bo, bo bai Colombia, bo bai otro lugar ora nos kuminsa buska notisia for otro area, bo ta mira nan ta kla pa papia. Kiko bo opinion ta? Kon bin e E e e politico, e autoridad Hulandes si ta cla pa combersa, anto akinan tur hende ta hunga niet thuis. Bo sa, Tico, den e manera ku mi ta mira kosnan, mi a bisa hoy tur hende ta bisa ku nan ta nan ta mira nan mes na kas. Ami Ami ta mi ta mi ta hopi laf un bia mas ku ta prensa mester ya prensa mester yega te Hulanda nos ku ta medio di komunikashon aki na Kòrsou nos bai te Hulanda pa bai buska informashon wak kiko nan ta pensa boso nos no ta informashon bek nan ta debatí den den Tweede Kamer ayanan pero e debatenan e e informashon ku nan ta debatí di dje anto kiko nan ta papia no ta yega full full aki na Kòrsou dus Um, ja, mi ta kere ta un, e ta un, e ta un question mark pa mi actualmente. E ta, e, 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 no, e ta un question mark, basa di kon, e ta pone mi kòrda riba un palabra. Nos grandinan ta gusta hasié. Hasi koi tapá. Bo sa ku Hulanda sa hopi kos di nos promé ku nos mes sa. Anto mester stòp di hasi koi tapá. Ora nos stòp di hasi koi tapá, anto de kos ta bin bei. Tende, na Hulanda no, ora un makaku den dierentuin puya, nan sa kaba. Pero akinan ora e kos ei pasa, anto bo bai puntra un mandatario, e ta bisa, wèl, bo sa, nos ta den un diskushon awor aki, mi por bisa bo nada konkreto, mester bai evaluá e situashon. Asina nos perskonferensianan ta. Mi ta wak introdukshon de perskonferensia, mi ta mira meneer Guanipa hopi nervioso. Mi, mi ta puntra mi mes pakiko e ta nervioso asina. E ta tens tens. Mi ta mira mi koleganan den perskonferensia ta bai bek na mesun tipo di preguntanan. Anto mi ta bisa kisas lo ta mihó nos tin un briefing o no un persconferencia. Ora mi mira Maharo y Senia subi stage ta manera e tin control di tur cos mas mihó cu prome minister. Pasobra e back office di gobierno cu ta esun cu ta trece tur cos dilanti a hinca strategia den otro mas mihó cu gobierno mes. Hopi bia ta nan ta fit gobierno kina mester haci. Anto pa bo ta gobernante, bo ta politico para duro duro den bo sapatonan ey dilanti, bo mester tin e power pa papia trankil, splica tur cos den tur idioma, Anto keda mustra manera bo tin konfiansa i bo sa ki bo ta hasi. Ami no ta bai perskonferensi mas. Dikon? Nos tur ta sigui nan na kas. Mitar di diesdos, tur radio a ta. Bai chikima pasobra tur hende ta pensa wak perskonferensi, anto ora e ronde vraag kuminsá, einan e feria ta kuminsá. Angelica, bo ta pasa Aña bai. pasá ta tin hende barco ku mal contento ku hende ka lanta bai. Ami ta. Ta saka Angelica un rato fe aire pasobra tin un pregunta clave el a pasa bai anto tin bia tuma un tiki pausa pasobra bo ta haciendo un statement importante anto un hende aki dentro nan tambe ta haciendo e mesun pregunta dikon abo ta scucha mi? Bo ta scucha mi? Rende ta scucha mi? Bo no ta skucha mi. Awor, bo ta skucha mi? Abou mes. Ami si ta skucha bo, Tico. Ok, bon. Angelica, pone Mi sa ku bo unmute mi mic si. Si no, wak, e punto ta ku bo, bo, bo ta hasi un tópiko dje bo ta hala kita, pero tin un hende aki ta ta enfatisando e pregunta, e ta puntra ki, e ta hasi e pregunta kinana ku abo a hasiele, anto mi ke hasiele komo pregunta, si ta un pregunta ku nos tin di pone ku ta. ku meresé un kontesta. E pregunta ta di Steven. Steven ta puntra, Dikon no tin un aviso di gobièrnu na spañó, kreol, hindú, etc. Ketu bai tin un falta di informashon pa hasi kos kla den otro tipo di kosnan. Ke desir di ayera bo tambe a bis'é, awor bo ta pasa lié riba dje, ta p'esei bo warda un ratu, pasobra ta un pregunta bálido ku nos ta falta informashon. Bo a splika ayera, Angelica, ku tin hende no ta komprondé e abstrakto dje informashon ku nos ta presentá. Pregunta, Khalil. Sí, um, mi ta kere loke ku señora, ma tambe loke ku mi a purba di di um, di um, bin kuné dilanti aktualmente na gobièrnu, mi a bisa gobièrnu, mi ta kere si ta e pregunta bia pasa tambe ku dikon no ta duna informashon na hendenan di otro religion, nashonalidat aserka, pasobra e kos si tambe ta ta un kos ku nos tur, mi ta kere e nashonalidatnan hopinan ta bisa ta ta pensa hopi largu, nan ta bisa ta ta kon ta bisa nan ta e palabra no ta bini mi boka hopi, nan ta bisa ta twijfel ainda den e bakuna, e covid 19 tambe nan no nan no ta komprende e informashon di dos meter, tapa boka, dus tur e kosnan aktualmente nos yunan di Kòrsou a bisa ku ta nos yu di Kòrsou no ta komprondé òf e hendenan di afó tambe no ta komprondé. Anto e lokal ku mi a puntra bia pasá, mi ta bin bèk na dje awor kitiko, mi a hasi petishon pa bini ku mas idioma. Nos nos ta un pais multireligioso kaminda ku mi ta kere hopi idioma, mi tin mi a konosé hende ku ta ku no por komprondé, no por komprondé papiamentu 100%, no por komprondé e hulandes 100%, tin e hendenan venezolano, dominicano, tur es es hende no por lesa loke ku tin skibi riba e gobier e pagina di gobierno di Kòrsou. Anto ni e sifranan aktualmente nan no nan no por komprondé 100% paso e ta skibi na papiamentu. No, esei ta un bon punto ku boso ta trese dilanti. Kese mi ta tene e pregunta aki komo un pregunta ku ta meresé, pero Kalili ta bai mas leu, ta bisa, No ta solamente e idioma, bo tin di adaptá e informashon na e obheshon, e doló, e e e e e kos ku na hulandes nan sa bisa p'e kuartje kai, ku e kos ku ta duna an. Awor mi ta kapt'é. Ke desir di bo tin di kou e informashon ei mas mihó pa e yega na e doelgroep, anto respetá e doelgroep, pasobra bo obhetivo ta inform'é bon p'e tuma su desishon, kualkier sea ku esaki, sin manipulashon di informashon. Kese mi ta warda e pregunta aki komo unu di sumamente importansha. Nos ta falta informashon ariba Obesitas ku diabetes awor aki tambe pa hendenan sa. Laga mi mustra boso un video ku mi a bai saka pasobra bo ta bo no ta haña esaki. An keda pendiente Greg Martes tambe ta bin yuda nos riba e tema di kome biba salú huntu ku George Curiel ku Rudolf de Wit. Ke si nos tin ta bai habri. Laga mi kue e video aki pasobra. Un ta bakuna so bo mester hasi. Si bo ta gordo no, bo tin di kuminsá move. Bo tin di kuminsá bai hasi e tèstnan nesesario pa wak kon bo nivelnan di sanger ta, si tin kuahamentu den bo adernan. Pasobra bo tin di hasi algu na e gordura ei, anto a yega un momento ku lo bo mester bai kana pa bo drecha bo sistema respiratorio. Ban wak esaki. El sobrepeso y la obesidad son signos de alerta y preocupación en medio de esta pandemia. Las personas que la padecen son consideradas de alto riesgo. Según los estudios, el 85.5% del total de peruanos que han fallecido en nuestro país por el COVID-19 padecían de obesidad y sobrepeso. Pero, ¿por qué es tan letal en este grupo de personas? El abdomen de un obeso, donde ustedes vean bastante cantidad de grasa, que se llama la grasa intravisceral, y este, esta grasa al estar tan apretujada una con otra se inflama porque le falta oxígeno. Cuando viene la infección de COVID, producen una exagerada reacción de inflamación en todo el cuerpo, no solamente en el pulmón. Y es al final lo que desarrolla una alteración multisistémica, lo que lleva a la muerte. Las personas obesas o con sobrepeso que se contagian de COVID-19 llegan a presentar altas complicaciones en su salud. El primer problema es la inflamación. Segundo problema, que tiene deficiencia de vitamina D por la obesidad. Y la vitamina D es un regulador de la respuesta inflamatoria. Tercero es que tiene una capacidad ventilatoria pulmonar disminuida. Al estar gordito, ¿no? la, la zona que es la zona diafragmática torácica está pequeña. Entonces ese pulmón expande poquito. Los especialistas recomiendan realizar actividad física tres veces por semana y modificar los hábitos alimenticios. Medio plato lo voy a llenar de verduras, verduras crudas de preferencia. Un cuarto de plato es para la zona de carbohidratos. No combinar un carbohidrato con otro, eso es muy importante, solo se escoge uno por vez. Y el 25% reservado para las proteínas de origen animal. Cualquier carne es válida siempre y cuando no tenga grasa. Nunca es tarde para empezar con los cambios de estilo de vida. Puede incluso solicitar asesoría nutricional con un especialista. Sí, um, Kalili, loke, loke mi ke purba mo di hasi ta ku den e kuadro di kombatimentu di Covid, ku ta un problema ku ta bai, si bo haña rekaida, ta re, ta den bo sistema di hala rosea, bo pulmonnan. Pero obesitas ta mustra bo ku bo ta bai tin problema tambe den halamentu di rosea. Ta nifiká ku ta falta kampañanan di informashon ku ta splika hende dikon e obesitas manera esaki, dikon e obesitas enanan lo afektá su salú, fuera di informashon e nivel di vèt anto su pulmon. Anto next thing ta ku bo ta hasi kampañanan pa siña di nobo kuminsá hasi e ehersisionan Anto, importante ta sa kon bo ta kome mas salú, ku ya ora bo deskustumbrá kon ta kushiná bo mes, bo ta bañá bo diferente. Abo sa kushiná bo mes, Kalile? Bo sa, ami por, mi mama ta kushiná, dus ya, mi ta siñando for mi mama poko poko pero sigur. Manera, manera e video mes ta splika, e kos mas importante ta moveshon, kome salú, ta mas saludabel den bida. Anto mi ta kere E kos di kos di mas importante aktualmente, kome salú, biba salú. No ta simplemente tene distansia, laba man. E manera kon nos ta biba aktualmente ta e kos di mas importante den e e momentunan aki. Biba ku otro, kon nos ta atendé ku otro. Anto manera esei, e kos mas importante ta e bibamentu salú aki na Kòrsou. Ah, mi ta contento cu bo tin como hoben pasobra ya, ora mi wak bo, mi ta bo ta, bo ta flaco flaco ainda. Ami ayer ayer tardi mi di homber, mi tin bai cana. Mi di homber bai cana. Ora bo bai cana un ora ke si di bo tin di vence bo mes pasobra anke mi ta cana tur dia no. Tin bia ta dushi pa bo sinta trae televishon awor aki nan paso tin e kaso di Floyd ku ta sumamente interesante. Tin e kasonan di Tweede Kamer, movimentunan ku di repente den sideline bo ta tende ku ya gobièrnu di Hulanda finalmente a kuminsá realisá esaki ku a sali den Algemeen Adriaanse wil om elkaar bij te staan. Anto Bo ta mira ku ami no ta para wak ken tin di hasié, bo a kuminsá buska kon nos ta hasi e programa aki mas mihó ku ta posibel kende por haña informashon pa kualke desishon ke kuminsá, sea ke tuma e pre, e traha riba su obesitas, e traha riba suku, ami a bisa tur hende, nan di no bisa mas, pasobra mi no ta bisa mas, loke mas ta, ami a bebe ménos kuchara di suku ku ayera. Mi ta bisa ku mi ta un dro un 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 adikto na suku, al kontrario, awe mi a bebe un kuchara so, lo mi yega na e kaminda ku mi ta kòrta esei pasobra esei tambe ta hasi efekto, anto e pulmon ta hasi efekto riba e kurason finalmente despues. Ke desir di e otro un punto ta esaki ta e dòkter ku Angelica papia riba dje, nos lo bai buska informashon di dje, anto un hende a manda esaki tambe, anda esaki ta muchu chikitu, ku ta e factsnan ariba Pfizer, pero mi no ke drenta den ese awe. Punto Bo sa, Antico? Si. Bo sa kiko ta e problema di mas grandi ku m'a ripará e último tempunan aki na Kòrsou ta ku na nos tin tantu planta di televishon, nos tin tantu radio online, nos tin tantu radio emisora, pero ya tin tin nan a bisa asina, tin di nan ta dunando informashon aktualmente di kome salú, biba salú. Anto nèt e kanalnan di televishon, ami ta bisa manera ta, Net e kanalnan di televishon no ta pasando nada di tin di nan ta pasando di koi moveshon pero no ta pasando over di over di bo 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 tripanan bo bo kon bo kon bo kon bo manera di biba ta antes nos a tin Leo Floridas pero Leo Floridas ya kaba no tin otro ku nos mas pero mi ta bisa un bia mas nos nos mester aki na Kòrsou hendenan pa informa hende di bo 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 kurpa di paden i pafó. Pasobra ku e ta e kos di mas importante anto kon bo por mantené salú. Pasobra nos tur ta kome, anto pensa ku komementu ta salú etsetera, pero den bo kurpa tambe bo mester sòru pa bo di paden bo ta gezond. Ami mi ta tende bo Tico, mi ta kere bo mic lo ta pagá. Lubida ku tambe ta Batman ku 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 Robin pariu. Khalil yuda nos wak tambe fo'i bo angulo despues videonan of kosnan ku bo ta bisa ku ta di interes. Anto ban ban wak kon nos ta duna kontesta na esaki mientras nos ta spera ku otronan tambe lo duna kontesta. Un pregunta pa bo ku Angelica a sali un persona di pro Eerste Kamer ayera ku a lamenta ku nos a daña nos relashon ku gobièrnu a daña, Hulandes a daña su relashon ku gobièrnu di Kòrsou òf ku pueblonan den Reino te ku a bin un spiritu di antagonisashon, Sint Maarten a bai Nashonnan Uní, un gobièrnu nobo ta aparesé i einan mes e ta sali bisa bo ku ta lamentá ku te partido ku tabata tin problema den maneho finansiero MFK ku ta bin bek. Ku ta inkorekto pasobra ku informashon ta inkorekto, pero e konklushon tambe ta inkorekto pasobra pueblo su palabra ta Dios a vota nuebe asiento pa MFK, anto si tur kos bai bon Lo ta bai tin mas ku diestres hende den parlamento ku tin di bai sali na interes di pais, ku chèns di bo tin dos tersera parti ku bo tin di kambia kos ku atraves di dies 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 òf ku bou di preshon di Hulanda a kita fe nos ku bo por haña nan bèk. Kon bo sa haña e komentario ei? Angelica. Angelica, no skucha usted no tin e kos na orea. Abo Khalil, skucha mi? E komentario um, bas, e tabata um, básikamente um, e ta, pa mi ta sona um, bon, ta kere ku Kòrsou mester um, para open, nos tin ku, nos tin ku open our eyes, mi ta papia dik ingles, nos tin ku habri nos wowonan riba tipo di tipo di atenshonnan asina. Mi ta kere ora ku Hulanda ta bisa e kos ku bo a kaba di menshoná aworitiko, ta kere nos tin ku habri nos wowo hopi lie. Pero finalmente nos ta contento cu Ayabanda na un otro trankilidad ta bin, pasobra bo no por sigui oprimi un pueblo kita, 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 kita so. Bo tin di bay wak otro manera gelijk, gelijkwaardig, hende di mes un nivel, anto hunto yega na e solucionnan di berdad y no crea percepcionnan innecesario. Pero esey no ta topico di awe, pero nos ta papia si riba dje, cu kier cu a sali tambe den corant, e welo mercante bij te staan, es decir di Knops ta esun cu nan ta acusa cu a a draai e garganta di Rhuggenaath. Finalmente e Rhuggenaath a lag'é draai esaki. Pero nos lo bin apart riba esaki, ban koe siguientemente riba esaki, anto nos lo ban para ketu riba kon finalmente e politikonan hulandes ta mirando e Conseho di Raad van State, e diferente kos. Esei nos ta share otro siman ku Dios su poder. I bo ta wèlkòm pa ta huntu ku nos. Laga mi wak esaki tambe, e nan a keda contento cu e video, ma pa no tin video ma, paso no cu ta tin un video cu a splica bon, sa no haci esaki, no haci ya, covid ta bin come bo, covid ta bin come bo. Laga no splica, paso ami ta keda para riba pa e nan a mira cu ta un problema respiratorio. Ora bo hay un verkoud, tin bia bo verkoud ta parse di cura, pero e no a hecha, anto bo ta hay un recaida. Ate recaida ta mas duro, Wel, mescos den e cario di covid. Wak e video aki. En sus etapas iniciales, Se podría confundir el COVID-19 con un simple resfriado. Y efectivamente, sus síntomas iniciales se asemejan a un resfriado, pero eventualmente podría escalar y ser más grave. Te contamos todo lo que debes y necesitas saber sobre el COVID-19. La OMS entregó las cifras oficiales sobre la incidencia del coronavirus. El 80% de los casos confirmados por laboratorio fueron de leves a moderados. El 14% fueron graves y el 6% fueron críticos. Las estadísticas reflejan que los casos leves de este virus pandémico no son como los que genera un simple resfriado. Todo, menos necesitar oxígeno, te pondrá en la categoría de leve. Sin embargo, los síntomas seguirán siendo severos. Si clasificas a un paciente como caso grave, necesitará oxígeno suplementario. Si su situación es crítica, se manejará como una insuficiencia respiratoria. Ten en cuenta que la sintomatología, el tratamiento y el pronóstico dependen de la severidad de la infección en cada paciente. Te contamos qué sienten los pacientes en cada etapa, dependiendo de la gravedad del COVID-19 en sus organismos. Si tuviste exposición al coronavirus, el primer síntoma se manifestará hasta 2 o 14 días después. Podrías tener síntomas relacionados a gripes o resfriados. Existen casos en que los pacientes presentan náuseas, vómito, dolor abdominal y diarrea. Estos síntomas podrían aparecer días antes de los problemas respiratorios. Debes entender que los síntomas gastrointestinales no siempre se presentan en los pacientes. El COVID-19 es una enfermedad respiratoria, lo que quiere decir que la mayoría de pacientes que la padecen solamente tendrán afección en sus vías respiratorias, ya sean altas o bajas. Cuando el coronavirus ingresa al tracto respiratorio, durante los primeros días genera daño a los cilios, los pelos encargados de limpiar las vías respiratorias de mucosidad y agentes infecciosos. Si las células se infectan, pueden morir y desprenderse, lo que aumenta los desechos y ocasiona la incapacidad del cuerpo para mantener los residuos fuera de los pulmones, los bronquios y la tráquea. Posteriormente, se genera mayor inflamación, lo que causa que no quede tejido sano y dificulta la difusión del oxígeno en los pulmones. La inflamación ocasionada sería responsable de la tos seca característica del COVID-19. Además, sería la explicación del por qué se genera falta de respiración. Otro de los síntomas que se podrían presentar en estadios tempranos es la fiebre. Igualmente, en esta etapa los pacientes podrían desarrollar fatiga, molestias en la garganta, migraña, malestar en las articulaciones, secreción nasal y escalofríos. Día quinto de la enfermedad. Las personas contagiadas con el virus y que tengan enfermedades preexistentes podrían desarrollar dificultad para respirar. Por lo general, los pacientes tardan hasta 7 días en acudir a un centro hospitalario. Cuando son casos leves, estos síntomas suelen desaparecer rápido. Sin embargo, se observó que cuando los casos pasaban de moderados a severos, se evidenciaba neumonía, lo que aumentaba la probabilidad de que el caso fuera mortal. El tiempo de recuperación para estos pacientes podría ser de unos pocos días a semanas. Sin embargo, en algunos casos graves y críticos, los síntomas pueden escalar a un síndrome de dificultad respiratoria aguda. Las primeras evidencias científicas suscitaron que quienes morían a causa del nuevo coronavirus lo hacían dentro de los primeros 14 a 19 días. Las personas que le ganan la batalla al COVID-19 salen del hospital aproximadamente después de 2 semanas y media. Sin embargo, los casos más críticos suelen tener una recuperación más larga, 3 meses en promedio. Un aspecto a tener en cuenta es que una vez el paciente se encuentra en periodo de recuperación, sigue siendo un foco potencial de infección. El personal médico será el encargado de determinar el momento en que estos pacientes ya no son un riesgo. En este momento, aún no existe vacuna contra el COVID-19. Por esta razón, El método más efectivo para evitar el contagio es no exponerse al virus. Recuerda, el nuevo coronavirus es de fácil propagación y se transmite entre las personas al toser y estornudar. Sigue las recomendaciones de la OMS. Lávate las manos e implementa el aislamiento social mientras se controla la pandemia. Realiza los procesos adecuados de asepsia y desinfección de los objetos de uso diario. También limpia y desinfecta todas las superficies. Recuerda, protegernos del coronavirus es tarea de todos. Sí, asina ki nan nos ta mira ku e mihó kos ta bèrdat, p'esei nan no ke kabi komprondé, pasobra bo bisa nan no hasi esei, no hasi esei. Muchanan ora bo bisa nan no hasi esei, te ora nan ta hasié. Ke si bo tin di kambia bo forma di komuniká si hendenan no ta skuchando bo. Bo tin di splika nan dikon ta asina importante pa nan no kontagiá òf hinka nan mes den e kaminda pa kontagiá nan mes. Kon bosan ta mira e informashon den e video ku nos a wak? Ami por bisa djis Tico, mi ta kere ku Angelica no por skucha bo, si mi no ta hera, awor el a manda mi un app i no ta skuchando bo. Pero ami, si ami ta informashon hopi interesante, mi ta kere, mi ta Tico, mi ta pidi bo ora nos kaba bo djis manda mi e video, mi por djis repasa un biaha mas riba dje, pasobra e tabata mustra i zona hopi interesante pa por haña informashon erover. Sí, pasobra wak, e, e, si, si, si hendenan komprondé ku e problema ta un problema di pulmon, anto ba kana dos pida stap, sin ku bo tin covid bo ta bon por ala rosea. Anto no ku bo tin covid, bo tin di baha. Bo tin di tel stapnan pa bo pulmon kuminsá habri. Bo tin di dal e stapnan klave einan pa bo pulmonnan kuminsá haña e forsa bèk di manera ku si covid presentá bo ta den e mihó posibilidat. Si ya kaba bo gordura ta primi bo pulmon aden, ya bo pulmon ta den un un área mas. George, Jorge, Jorge, Jorge danki, Jorge ta bisa kòrda ku verkoud no ta un malesa. Ta un síntoma ku bo kurpa ta toksifiká. Anto esei tambe, kiko nos ta hasi pa detoksifiká nos kurpa? Mi ta spera ku George, Jorge ku Greg na kinan mas despues a siña nos kon nos por hasi un kantidat di kos pa si nos ta kome muchu karni, si nos ta kome muchu vèt, kon nos ta hasi detoksifiká nos kurpa di manera ku A lo ménos e motor ei ta traha mas mihó. Anto ora bo ke ku bo motor ta traha mas mihó, ku bo yega na pòmpi gasolin, ta gasolin bo tin, anto bo ta basha diesel den dje tòg? I si bo sabi ku ta zeta kuarenta bo mester tin, bo ta isa zeta di diesel basha den dje, pasobra bo ke men di oriná nan, bo ta mira ke ta lèk fásil, ma bo ta suak e motor. Anto e punto ta ku hopi bia nos no ta konosé nos kurpa. Ami ami tambe tin di siña tur dia, pero e punto ta nos no ta lat pa siña. E punto ta si kiko ami tin di hasi pa keda den un zona ku ménos risiko. Anto si 86, anto e nan ta bin e punto ki ora ta kuminsá presentá nos tambe estadístikas di Kòrsou ku ta yuda nos komprondé ku kuantu porsentahe dje poblashon Si e presentá, ta salú sin nada i ta 86% lo hañ'é leve. Anto pa nos komprondé ken ta esnan ku ta hañ'é grave. Ker desir, nos tin Diana akinan, Diana Lebacs. Si, Diana Lebacs mi tin di komentá ku ta un di e personanan den e Fòrti Habrí ku mi a gosa mashá di su ponensia, mi ta bin bèk un bèk riba dje. Aparentemente den e kaso di verkoud covid diesnuebe e no ta detoksifiká na un bon manera òf espantosamente for di balansa kousando hopi morto pareu. Esei ta e problema grave. Mihó no kompará covid diesnuebe ku un verkoud. Oke, fantástiko. Pero Diana tambe a bisa un par di kos klave. El a bisa Pero e problema ku nos ta mira den covid e tin di ber ku nos maneho di salú, di salubridat, pasobra kiko nos ta permití den negoshi di benta di kuminda. i kosnan pa nos produsí nos kuminda. Esa einan nos a bin ta faya, nos a bin ta hasi e prevenshon, nos a evitá, nos no a evitá ku produktonan ku no ta bon no ta drenta kinan i laga nos no drenta den diskushon. Nos sabi masha bon mes kuantu manifestashon mester a bin di hendenan ku ta ta bende nèt nèt pa gana sèn, nan ta kumpra e kuminda nèt nèt n'e preis mas mihó pasobra ya kaba e ta den un estado ku djaki pa un luna el a daña òf djaki pa dieskuater dia el a daña, nan ta bend'é be wholesale, bo ta kumpr'é bai kas kuné tene un luna, básikamente e poblashon ta ta komiendo pa basta tempu kuminda putrí, kuminda dañá. Ke sirbi? I ainda e reglanan, nos no tene siguimentu ariba e reglanan ku tin di hasi pa amigunan ku ta apoyá kampañanan polítiko, pa e amigunan einanan hasi nan huiswerk bon di manera si nan ta bende kuminda, ta kuminda saludabel. I tambe pèrmitnan ku nos ta duna demasiado fast food riba Kòrsou. Nos tin kampaña, pregunta, ta un kos pa nos tene kuenta kuné kon henter e asuntu rondó di nos kuminda ta ta NN. Nos ta mostrando hopi NN huntu ku covid, ku kualke tratamentu, sea bo ke hasié komo un bakuna òf sea bo ke hasié ku otro tratamentu pa deal ku e asuntu respiratorio. Ayera nos a mustra bosnan un kon e, no, laga nos keda di nan. Nos Nos ta no no nos ta di akuerdo ku ta den hopi área pareu mester traha. Angelica, bo no bo ta skucha. Bo sa, bo sa, basta rato mi ta wak bosan dos ta kombersá. Mi no sa ki bo a hasi ku e mic di ami, pero ami no ta skucha bo mas. Mi ta skucha bosan abou, abou, bajito, bajito. Madame Rato, nan wak kita. Mi ta skucha bosan hopi abou. Madame Rato. Anto mi a bai buska un un headset, pero mi no tin. Madame Rato, Pa mi skucha. Madame Rato, mi sa kaba afó. Bolbe drenta. Awor e ta mas mihó, Angelica? E ta mas mihó awor? No, mi no ta skucha. Mi, No. na mi pone asina aki. Si bo tin, man volg bosan awor ei ku um, Ta tin item over di prevencion obesitas. M'a manda un item pa bo ku m'a haña di Albert Wheels. Um, over, un kos masha interesante, wak ku bo ta mira riba bo app. Awor doñonan di, komo ta bisa, doñonan di bakuna, empresanan ka traha bakuna, ta den bataya ku otro. Anto ta nan tin tur e sèn, ta nan tin tur e e siensia, e konosementu, anto the to make the story short, the whole thing is bo ta mira, bo tin ku trust science. Awor ta bisa konfia siensia. Pero ta masha interesante pa bo mira kon ora bo konfia siensia, siensia ku siensia mes ta bai den bataya ku otro. Tur dia nos ta mira tur e investigashonnan ei, bo a mustra nan awor ei, di ora bo nister e omvang di e nister e hachú kon leu e ta yega. Nos a siña den kokoti, nos a siña dal otro ku kokoti. Osea tin bia mi ta bisa hende no mishi ni ku mi ni ku mi kokoti nan so nan ta mordi di dal nan kada bes ni. Please don't touch. Um, um, tin hende ta beleefd, anto loke mi ta ripará, mi ta ripará esei mi mes. Um, hendenan ku ta traha den sierto lugarnan na hospital. Ayera, por ehèmpel, mi a bai na un botika banda mi kas, tin un portir ku ta di habla spañó. E meneer tin masha kortesia, bon manera, tur kos. M'a bai e supermerkado banda mi kas aki, mi ta menshoná su nòmber mes mas, nan sera seis or. M'a kana duru duru, m'a bai botika, mi sa ku ta seis or, m'a kana masha duru mes. Anto bo sa, ora bo ta kana ke tapaboka bo ta kit'é bisti, pero dado momento mi no ta kit'é. Anto ami tin unu ku ta, mi ta hala rosea trankil kuné. Ora m'a yega, m'a topa shon Juan na porta. E di ku mi, Señora, bo sa ku nos ta sera kaba. Mi di kuné, Mi sa ku bo sera kaba, pero mi tin mester di e produkto aki urgente, mi no tin otro kaminda pa kumpr'é. Ta un produkto di uso personal. E di, Pero nos a sera kaba, bo no por drenta. Mi di kuné, Tendé mi kos aki, bai yama e doño. Pasobra mi relashon ku Botika Brievengat ta transendé. Juan su bon intenshon di ta un bewaker. M'a lanta mucha konosé botika seis ocho. M'a nase na seis tres. Ke men awor aki mi mester di e produkto ei, bo ta bai yama Bolhuis pa mi. El a bai yama meneer Bolhuis, un mucha homber ku ta laba outo di ku mi, Bo señora, bo sa ke bo tin ku hasi bai na e porta den banda, ke men bo tin ku bai na e nooduitgang. Anto einan maya meneer Bolhuis, mi di meneer Bolhuis, dit heb ik nodig. Het is dringend. E di ja, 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 ik weet het. Anto ora bo papia ku e doño, ku e doño konosé bo ta bini nan tur tempu, e di Pero wara bo un ta rato. kibrando regla, bo ta kibrando regla. Seis or ta seis or. Wel, bo sa, ora ku el a trese produktonan pa mi, pa kolmo, dos empakenan no ta bon, pero bo sa ki mas e tiko? M'a bisa, Señor, danki. M'a kue mi tasha, m'a purba bai na e supermerkado tòg wak si via nooduitgang ta un kosha chikí mi ta tin mester. Ey, mira ki hende ta papia malu ku bo. Anto bo tambe tin ku bisti bo gloves, bisti bo armadura pa bo papia bek no, sino bo ta keda meskos ku un yoyo. Awor e pregunta Djis ta. aki ora nos kaba ku programa mi ta bole bai pasobra mi kambia produkto. Anto e ta para na porta anto e ta bisa, Usted tiene que lavar la mano. Mi ta bisa, Mira, yo lavo mis manos todos los días. No, pero wak, Usted no puede entrar si alguien no sale. Mi di, Tu no ve que yo tengo lentes? Anto bo ta bira mas asertivo. Sí, pero wak. No on the spot. Mi ta bolbe bisa, nos mester bira asertivo pa ora bo ta papia ku hende, ta kliente mi ta. Anto mi no ke papia malu kuné, pasobra e tambe ta su pida sèn, e ta gana, ta riba su baiskel, e ta yega tur dia bon mucha. E ta yuda yena rèki, e ta manera di e famia di Botica Brievengat. Anto e ora mi no tin tempu pa duna bo historial. Mi ta drenta, e ta bisa bo, bo tin warda un hende sali pa bo drenta. Tiko, mi ta mira un hende sali pa mi drenta, e ta bisa mi warda. Mi di warda kiko yu? Anto e kos ei ta trese Pero e. imagina bo si tur hende hasi esei. Wak, riba sierto momento nos mes mester sel un purista. Nos sabi ku por bin situacionnan konfliktivo. Nos sabi ku si bo ta na ultimo momento e ta bira mas tenshon. Nos sabi ku mester laba man, nos sabi ku mester hunta kos den man. Ya, ma kamba nan tin un kos ta bisa, tijd is un kwestie van mentaliteit. Seis or ta seis or. Pam! E no ta konta mas pa bo. Fe ora e tin di kibra regla pa bo, e mester kibra regla pa abo, pa otro. A no ser ku ta un sirkunstansia di emergensia. No ku mi ta sali di yeba lo kontrario. Ata e video ku bo a pidi mi pasa pa bo. I think trust science. Well, and a question for you. I've heard you have not yet had uh, your shot. When do you plan to get it? The sooner uh, I can, I will. The only sensitivity here, uh, Meg, is that uh, I don't want to, uh, to, to, have an example that I'm uh, cutting the line. That uh, I am 59 years old, in good health, I'm not working in the front line. So my type is not recommended to get vaccination now. So that's one consideration. On the other hand, our company ran a lot of uh, polls to see what will take people to believe it. And one of the highest ranking, even higher than if Joe Biden takes it, even higher than if the other presidents take it, it is if the CEO of the company takes it. So with that in mind, um, I'm trying to find a way that um, I will get uh, vaccinated despite if it is not my uh, my time, just to demonstrate the confidence of the company. But we have made the decision that uh, if we have to do that, we will not do it with our executives. Uh, so none of the executives or board members will cut the line. They will take it as their age uh, and the occupation uh, type. Uh, Sí. E ta algo, e ta algo interesante pa bo para ketu ne, pa bo mira tur e e desaroyonan ku tin, hopi kos ku ta pasa den mundo, anto kon lihé kosnan ta kambia. Um, ta spera mañan tiko, nos por bolwerk pa hinka kos den otro pa skucha Dòkter Tupon, so el a papia masha interesante. Pero mi mi ke kibra bo agenda. Bo ta kòrda yera abo ku Khalil mi ke bosan atenshon riba esaki. Nos ta papia riba turismo, turismo, ta bèrdat? Ok, Curaçao Airport Partners a disidí ku riba su mes, um, òf riba su mes, e ta un entidat ku por aktua riba su mes, ta bai oumentá airport tax. Mi sa si boso ta kòrda un aña pasá, dos aña pasá, ta tin henter un diskushon ku ker a hisa e airport tax 700 dòler òf ta na doshe, un kos abnormal, haltu, haltu, haltu. Anto el a trese hopi diskushon, anto awe mainta m'a papia ku señora minister de Jesus Leito promé ke drenta reunion di Raad van Ministers, anto mi di kuné, Minister, ta asina asina por disidí ku ta hisa e tarifa? E di ku mi, Bo sa Angelica, tin un kos basta tempu den korte, anto nan por hasi nan kosnan manera nan ta haña ku ta bon pa nan, dus awor aki nan ta bai kana e proseso ei. Ainda nos tin turista ta bin Kòrsou, mi ta bisa el tur dia, tin turista ta bin Kòrsou. Nos ta haña ku turismo ainda ta un pilá masha importante pa nos ekonomia. No por sera asina asina. Aéreo. M'a papia ku doño di un kompania aéreo awe, el a bisa, e no ta bai bisa mi mashá, pero ya, e ta un di e tiponan, e kompanianan chikitu ku ta bula di isla pa isla, E di kos no ta bai dje bon ei ya nos a kai bek na sero pasobra nan tabata pa sera. Anto tin otro kompania ta bisa mi awor aki pa nan e trayekto di vakunashon ta mas importante ku kualke kos i nan ta enkurashá trahadónan pa bai vakuná. Dus bo tin e parti ekonómiko anto bo tin kosnan ku ta tumando lugá i nos komo isla no mester tacha nos reputashon bou di ningun sirkunstansha pa motibu di e Covid 19 ku ta den fase tres. Dikon? Un djis aki nos lo tin ku haña lasonan ku kòrt. Nos tin posibilidatnan di bunkering. Nos tin posibilidatnan di hopi kos ainda komo destinashon, di kual rekurso humano ta un di esnan di mas grandi. Anto den momentunan aki tur partido, tur hende mester por haña otro pa nos speerpunt riba eseinan tambe. Anto bo mester papia friu riba e kosnan ei pasobra ta nos futuro, ta nos ekonomia. Covid 19, trust me, desèmber te ainda, otro aña tambe te ainda, nos ta bai a sa kon a bai ku e vakunanan. Kiko no ta tuma, ami tampoko no ta tuma, pero mi ta sigui monitor mi salú tur dia. Mi ta sòru pa mi bai kana, pa mi landa, pa mi bula. Mi ta spera den nòmber di Dios ku e minister di GMN ku ta bin lo tin un pakete di wellness total. Anto wellness kaminda Sentro Deportivo Kòrsou o Ergilio Hato, e stadion ei, tur hende por bai train. Tur hende por bai train, anto ku e coachnan ei ta haña un salario desente. No ta paga nan koe kens. Pasobra ta esei tambe ta e chanchuyo ku a pasa bia pasá ku ta paga esnan di landa ridicules, sportleidernan ridicules. Mi ta kòrda tambe mi a papia ku señora di OECS ku a bisa mi ku nan ta bin ku programanan kaminda nan ta motivá hendenan di den bario pa bin ku programanan di deporte pa mucha i duna nan insentivo. Wak, mi ta pidi, ata ken ta ami pa pidi nada, pero wak pa bosnan kumpli si. Paso e programanan den bario ei di deporte pa muchanan despues di skol òf banda di mi bario ki mes na Brievengat por ta mi tambe por kore vèlt bai bin bai bin bai bin ku mi yu. Mi ke bai SDK. Mi ke hasi un tiki pilates. Mi tin ku bai un gym kaminda mi ta paga shen florin tur luna pa mi hasi pilates. Introdusí pilates na SDK pa amanan di kas, pa grandinan, zestig plussers, pa hendenan ku falta un brasa, un pia, hendenan ku desabilidat. Bosnan a lubidá riba nan? Nan tambe ta bai den e pakèt. Nan tambe tin ku bai den e pakèt. No e migrantenan so. Esei nan mi ke hasta nan a lubidá mes riba nan. Pero bo Esei ta tambe bisa ta kosta plaka. Bo ta bisa un punto Dus mi ta clave. kere, mi ta spera ku lo bin tur e tipo di kosnan ei ora nos papia riba e pakete di tur e kosnan. Anto un kos masha importante, kòrda no ku hendenan ku ta den ònderstand un dia nan tin ku sali fo'i ònderstand. Mas kooperativismo, mas kos pa yuda ku e ònderstand, pasobra kosto di bida ta haltu tòg. Yuda pero ku e hende ta gana su entrada tambe. I hopi hende ta bisa mi, mi ta traha skondí pasobra si nan a sa mi a pèrdè ònderstand. Ke men lo mi sigui kana buska tur kaminda pa mañan Tiko ku si bo tin gana mira mi, si bo tin gana mira mi mañan mi ta bai trommel op yen kos. Ora bin ke koe orea. Si, un punto importante ku Angelica ta trese dilanti ta ku si un kos importante ta ku nos tin di paga bon tinu ku e maneho No mester ta un maneho ku ariba sierto momento ta kibra negoshionan eksistente, pero mester si ku finalmente bo ta bai hasi un kalkulashon. Si mi no ta hasi nada, anto awor mañan si mi kinka 250 pa 300 eldo pa sera un yu Kòrsou ku a faya, mihó mi hinka awor den dje ku ta muchu ménos. Si mi no ke gasta un tersera parti di mi presupuesto nashonal riba salubridat, anto laga nos hasi un par di kos. Ora podisé Meskos ku ke bin ku supermerkadonan di pueblo, por esei mester bin ku gimnasianan pa pueblo, di manera ku pueblo por hasi bon uso di fasilidatnan ku nan por train, sin ke ta kosta nan nada, pero ku nan ta drenta un forma regular di hashé. Si bo wak, ayera mi a kanda atrobe na Sentro Deportivo Kòrsou, bo ta mira ku tur e preparashonnan ta kla si pa e bakunashon, tur e hèkwèrknan ta, pero e área kaminda nan ta traha, grasias a Dios, a pone camara cu luz, pero por haciele mas agradabel, por haciele manera un parke caminda otronan por sinta, pasobra tin suficiente tereno. Pasobra ta hopi cos bo tin di haci. Kier decir di ta ora pa nos ban traha riba un cantidad di cos pareu. Como hoben, finalmente, nos ban yega na fin di e programa djawe. Khalil, cua, como a bo experiencia cu nos cu ta hende bioti? Sí, e ta bon, pero promé mi ke pidi disculpa pa e surrounded sounds ku tin, pasobra nan ta bisa limpiando por a. Pero e ta hopi interesante pa mi, um, pa un hoben un bia mas ku ta purba di laga e claridad bini dilanti, e e um, e informacion manera debe ser, um, hobennan ku por keda informa manera debe ser un bia mas. Um, un bia mas mi ta hañando hopi pregunta Tico, mi ta kere Na un momento mi ta bai um, hinka tur e preguntanan den un, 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 sí, den un, un nivel pa nos por bin ku nan den programa tambe. Anto purba di kontestá nan tambe komo medio di komunikashon i pa tambe gobièrnu kontestá nan. Ma bin pa ta um, supliká gobièrnu tambe habri e liña di telefòn pa kaba, pasobra e preguntanan ku ta bin riba nos, nos no por wanta nan hopi. Ta bin miles i miles di pregunta, anto e miles i miles di preguntanan ei, gobièrnu mester por kontestá nan. No ta stubia prensa por kontestá tur pregunta. Anto, un bia mas, pasenshi ta gana gloria pa nos yega na un top na top. Bueno, nos ta kontento ku bo t'ei pasobra abo tin kontakto, bo ta hóben, bo ta wak e kosnan for un perspektiva, por di ser ku ta kla pa mi pero no ta kla pa e hóben, por di ser segun mi mi sa Kiko e hoben ta pensa kaba mi sa en absoluto kiko e hoben ta pensa so por ser hoben ta mas leu ku mi mes. Anto yori ta bon pa nos haña un dje sanger fresco na aki. Anto pa bo kanalisá e informashon dje doló i dje preguntanan dje hobennan pa nos tambe tuma nota kuné. Pero epa wak tambe rato bo ta splikando ta ko pero bo splika esaki bo splika ku e ta pensa awoki mi ta bai pèrdè un aña di skol pasobra ño hende ke bisa pero mi sa si Ku mayor parti di ora un duna mi les, anto mi no tin internet, mi no haña les, ki ta bay hasi? Ke desir di tin hopi kos ku nos mester kontestá i komo hendenan ku ta pone e otro e otro banner pa nos, nos ta hendenan ku ta traha ku amor pa nos patria, no? Nos ta purba di reflehá di semper dia, ma bo danki ku bo a aseptá e invitashon meskos ku Henry, ku Terrence, Otro hendenan ku mi ta hasi invitashon pa nan bini na e programa, pa huntu nos trata di pone e preguntanan, bini ku videonan ku ta ilustrá e kosnan. Si nos no ta e informashon aki, nos ta bai wak pafó di Kòrsou. Kon e pregunta ku nos ke hasi un mandatario aki, kon otronan ta kontestando. Danki pa tur kos. Anto te mañan ku Dios ke, mañan ta mañan ta djaweps kaba. Ki rato ku ta kombersá ku mi amigu Seth Wright, anto kòrda no, boost bo sistema imunológiko, lamunchi, gember, aloe, cayenne pepper, kurkuma, turmeric, Orgániko si preferiblemente i honing orgániko. Traha bo mix. Horka bo garganta ku baking soda ku lamunchi. Òf manera ami ta hasi mi a kumpra esaki na mi boka den brievenkat akinan ku ta un mouthwash ku dentistanan ta usa pa den bo boka, pasobra via di bo boka nos a mira e ta yega bo pulmon, via di bo wowo, nanishi e ta yega bèk bo pulmon. Ta p'esei nos tin di tene nos mannan na bista, ta p'esei nos tin di tene nos pulmon na bista pa nos no drenta den e área di risiko. Anto ku Dios protehá nos tur, anto nos ta kaba e programa ku un muzik. Anto komo ku e nami ku e dos muzik awe, mi ta para esun, pa bo sa ku mi ta on si nami ku esaki, esun di Aldair Pieters. Ora ku bo futuro pinta skur I ora ku tin sombranan ta lur Ora bo mente i kurpa ta kansá I bo no tin kurashi i niun gana di kuminsá I ora ku bo sa loke bo ke loke bo ke I bida no ta bala pena Tende mi un ratu mi ke pa bo sa ku bo por Oh, bo por, bo por Loke ku bo ke pone bo mente riba dje i bo por Bo por Pueblo liberá ku su kadenanan kibrá. Ora pa habri slotnan, kibre locknan. Ata yabi dje kadena ban pa losnan. Fe nos mente, skohe pa emansipá, mentalmente liberá, eduká i nivelá. Si nan purba stòp nos, nos ta stòp nan. Mester ta bon ekipá, den konosementu mester tin. No por bai dilanti si un sa di unda nos ta bin. Nan a bin i destruí, kousa destrukshon ku nos mes tin ku konstruí. Hopi a bai pèrdí, desaroyo dje nashon kompletu interumpí. I no por hui fo'i dje sweep, ta di biba asina aki, ah. Maske tempu a kambia, e ta mustra meskos. Tu lata tin mester karbata pa nan salba pueblo. Duna bo ruman na mannan huntu yega leu no. Kita e kadena fe selebro. Bo por, bo por. Loke ku bo ke, pone bo mente riba dje i bo por. Bo por. Pueblo liberá, ku su kadenanan kibrá. Kibra tur patronchi ku ta tene nos wanta den skur. Tur anochi riba kama ki dia ta mira e lus. Kadenanan di pasado ku ta pisa nos krus. Ora liberá so nos por bai dilanti komo un kurasoleño tin spiritu fuerte. Nos mester haña trofeo pa ta asina baliente. Mi deseo ta pa nos koba yega n'e fuente ku ta stroba nos di ta mental independiente. Nos ta traha di e rais ku un por eksterminá. Mester ta dediká i tambe determiná. Sa kiko ta libertá ora e por benefisiá di un pais ku ta kompletamente liberá. Ey, e revolushon no tin fin, no. Nada un ta para nos pulmon. Komo pais nos tin disidí, ey. Anto skohe pa union, ey. Ora ku bo futuro pinta skur I ora ku tin sombra lanta lus Ora bo mente i kurpa ta kansa I bo no tin kurashi i niun gana di kuminsá I ora ku bo sa.